Le roi lion 2, l'honneur de la tribu. Dans la terre des lions en Afrique, tous les animaux sont réunis sous le rocher des lions. Rafiki, le babouin, soulève vers le ciel le lionceau nouveau-né, Kiara. Elle est la fille du roi Simba et de la reine Nala. C'est un jour de célébration pour tous les animaux, sauf pour Zira, dont le cœur est rempli de haine parce qu'elle avait juré fidélité au méchant Scar, vaincu par Simba. Le roi lion a banni de la terre des lions les alliés de Scar, devenus des hors-la-loi. Depuis, Zira rêve de venger Scar et de faire de son fils Kovu le roi. Kovu a un grand frère appelé Nuka, très jaloux de lui parce qu'il a été choisi par Scar pour lui succéder. Il a également une sœur, Vitani, mais Zira ne semble avoir Dieu que pour Kovu et elle l'entraîne à être fort et cruel. « Tu deviendras roi !» déclare-t-elle en le regardant avec des yeux couleur de feu. Rien n'arrêtera Zira. Elle veut faire la guerre à Simba et à sa fierté. Pendant ce temps, le roi lion est heureux. Il câline sa petite Kiara et lui dit qu'un jour la terre des lions sera à elle et qu'elle ne doit jamais la quitter car elle y sera toujours en sécurité. Un jour, Kiara, qui est curieuse et courageuse, part explorer les environs et pénètre dans les terres interdites où elle tombe sur Kovu. Au début, les lionceaux se méfient l'un de l'autre, mais ils deviennent bientôt amis. Simba et Zira ont suivi chacun leur petit et rugissent férocement l'un contre l'autre pour les défendre. « Je vous ai bannis de la terre des lions !» rugit Simba, mais Zira n'a pas peur. Zira et Simba, échangeant des regards féroces, repartent chacun avec leur petit. « Au revoir !» soupire tristement Kiara. « Au revoir !» répond Kovu. Est-ce déjà la fin de leur amitié? La vie se poursuit et le soleil continue à se lever sur les plaines. Les saisons se succèdent. Kiara et Kovu deviennent adultes. Rafiki consulte l'esprit de Mufasa en dessinant des jeunes lions sur un rocher sacré. La seule réponse qu'il obtient survient lorsqu'une de ses calebasses tombe à cause du vent et se casse en deux. « Kovu, Kiara, ensemble ?» s'exclame-t-il surpris. Mais la haine de Zira est profonde et elle a un plan maléfique. Le jour de la première chasse de Kiara, elle provoque un terrible incendie dans la plaine et quand Kiara semble piégée par les flammes, elle envoie Kovu la sauver. Elle agit ainsi pour que Kovu gagne la confiance de Simba afin d'en profiter ensuite. Kovu est un jeune lion plein de force et au prix de grands efforts, il parvient à ramener Kiara en sécurité dans la terre des lions. Peu après, Simba arrive avec Rafiki et Kovu demande la permission de rester parmi eux. Simba ne lui fait pas confiance, mais puisqu'il a sauvé sa Kiara chérie, il ne peut pas refuser. Simba ignore que Kovu obéit aux ordres de sa mère. Maintenant qu'il pense avoir sa confiance, Kovu attend que Simba soit seul pour l'attaquer. Mais Kiara lui saute dessus. « Bonjour !» dit-elle en riant. Kiara est affectueuse et le cœur de Kovu, que Zira a essayé de rendre dur comme la pierre, commence à fondre. La prévision de Rafiki se réalise. Kiara et Kovu tombent amoureux, parce qu'ils sont faits l'un pour l'autre, comme les deux moitiés d'une calebasse. Mais les sentiments des deux lions n'entament pas la haine de Zira. Quand Vitani lui dit que Kovu a rejoint la troupe de Simba, elle devient furieuse. « Non, Kovu ne peut pas nous trahir !» rugit-elle. Et elle se prépare pour l'attaque finale. Simba raconte à Kovu la vraie histoire de son père, Mufasa, et de son frère Scar. « Ce n'était donc qu'un assassin ?» demande Kovu, surpris et triste. Simba rêve de ramener la paix, mais c'est ne pas tenir compte de la méchanceté de Zira qui arrive avec sa troupe. « Bien joué, Kovu !» grogne-t-elle satisfaite. « Tu as réussi de main de maître !» poursuit-elle, pensant que Kovu faisait semblant de gagner la confiance de Simba. Puis elle lui ordonne de tuer le roi lion. Simba se bat bravement et bien que blessé et seul contre les autres, il parvient à s'échapper. Kovu est désespéré. Il n'aurait jamais attiré Simba dans un piège. Tous les habitants de la terre des lions sont convaincus que Kovu a trahi Simba. Et le roi du haut du rocher des lions prononce la sentence. « L'exil !»« Trahison ! Disgrâce !» crient tous les animaux alors que le jeune lion est définitivement chassé de la terre des lions. Seule Kiara croit encore en lui et elle décide de le suivre sans prévenir personne. Elle veut être près de son amour. Après avoir erré pendant longtemps,
Kiara finit par retrouver Kovu. Tous deux regardent leur reflet dans une mare d'eau. Leurs visages se mélangent. « Regarde, nous sommes un !» s'exclame Kovu et il sourit à Kiara. « Partons loin d'ici. On s'installera quelque part et on y fondera notre propre famille, dit-il. » Mais Kiara sourit. « Notre place est parmi les nôtres. Si nous prenons la fuite, nous détruisons tout espoir de réconciliation. » Pendant ce temps, Zira approche avec son armée de lionnes féroces et Zazu s'envole prévenir Simba. « Sire, les hors-la-loi viennent par ici pour nous donner l'assaut. C'est la guerre !» Les deux troupes sont dans la plaine, prêtes à se battre sous les éclairs d'un orage. Du haut d'un rocher, Zira rugit. « C'est la fin, Simba !» Et elle ordonne à ses lionnes d'attaquer. La bataille fait rage et Simba est cerné. « Simba, tu es à moi !» grogne Zira. Les deux lions vont se battre. Avant qu'ils n'échangent un premier coup, Kiara et Kovu s'interposent. « Papa, il faut que cela cesse !» dit Kiara en montrant les lionnes de Zira. « Nous sommes un. Regarde-les, nous sommes pareils !» Les mots de Kiara réussissent à persuader les lionnes et même Simba comprend. La bataille n'a pas de sens. La paix est la bonne réponse à la haine de Zira. Même les hors-la-loi, fatigués de la cruauté de Zira, décident de rejoindre Simba. La méchante Zira, qui voulait semer la haine entre les deux troupes, a été vaincue en tombant dans la rivière en crue. Aujourd'hui, on célèbre l'union de Kovu et de Kiara. La paix règne entre les lions, un précieux trésor qui brille sur la terre des lions, comme le soleil chassant les nuages.